Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Thalathatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Asy-syahid wal muadzin wal mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan, oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam masalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, pula ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim nyang mulia gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majelis taklim nyang na dalam gampông geutanyoe, juga nyang mulia dan nyang terhormat Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Ketua Pemudi beserta anggotanya, panitia dakwah, panitia maulid, juga yang mulia Bapak Sekdes, Bendahara Gampông, Ketua Dusun, dan seluruh perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat para hadirin, kaum muslimin, mak ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik ulôn tuan banmandum yang berhadir nibak malam yang mulia nyoe. Juga terima geunaséh geutanyoe ucapkan bersama kepada abang selaku pemilik sound system yang alhamdulillah berkat perangkat sound ureuëng nyoe lah terwujud dakwah geutanyoe malam nyoe hingga terdengar haba ulôn tuan kepada hadirin sekalian. Para hadirin, mak ayah, ureuëng syik ulôn tuan banmandum yang Allah peumulia. Hadir geutanyoe malam nyoe mak untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka leubeh awai neupeurayeuk oleh Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe untuk tapeumulia ureuëng nyang ka leubeh awai neupeumulia oleh Allah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe merupakan dakwah maulid. Peugét maulid buet takzim, buet mulia mak. Ingat ulôn tuan, ketika almarhum gurée geutanyoe Abu Tu di Blang Blah dih mantong udeb, saboh uroe Teungku meutuwah, trok sidroe Pak Camat u rumoh Abu Tu di Blang Blah dih. Neujak undang Abu untuk hadir maulid di kantô camat. Dalam sela-sela peugah haba ngon Abu Tu bak watée nyan, juga na ulôn tuan di rumoh, neukheun lé Abu Tu, Teungku, peugét maulid adalah buet takzim, buet mulia. Bék sagai-sagai peugah maulid nyoe bid'ah. Apabila berani geutanyoe mengatakan maulid bid'ah, lôn takot, kheun Abu Tu bak watée nyan mak. Lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han akan neubantu geutanyoe. Lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han akan neujok syafaat kepada geutanyoe. Ketika bangkit uroe kiamat, teungku meutuwah, mak meutuwah, neupeusapat banmandum manusia oleh Allah Taala di padang mahsyar, bak saboh teumpat deueng, namanya adalah mauqif. Dit na treb manusia neupeudong lé Allah Taala di mauqif mak, 1000 thon, yaitu 1000 thon akhirat, kon 1000 thon donya. Bak watée nyan manusia dalam haru-hara mauqif, mata uroe di ateueh ulée seu-uem tumbôh u tapak, teumpat nyang tagilée seu-uem tumbôh ju utak. Tiba-tiba su beureutoh dari pihak langét. Teunyata treun malaikat langét peurtama, mak meutuwah, ho neujak, neujak pageue manusia nyang beurada di mahsyar, di mauqif. Treun malaikat langét keudua neupageue lapéh keudua. Treun malaikat langét keulhée, keupeuet hingga keutujoh. Tujoh lapéh neupageue manusia di padang mahsyar, teungku meutuwah. Bak watée nyan manusia teungoh haru-hara, na nyang diteubiet roh nom ét teuôt, na nyang ét pusat, ét dada, bahkan na nyang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Haru-hara mahsyar luar biasa. Kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tajak bak Nabi Allah Adam talakée syafaat." Beudôh jak meurumpok ngon Nabi Allah Adam, mak meutuwah. Watée meurumpok ngon Nabi Adam talakée bantuan bak Nabi Adam, Nabi Adam geubeuet jaroe geupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Adam jak meurumpok Nabi Allah Nuh, "Tabeudôh tanyoe bandum tajak bak Nabi Nuh." Trok bak Nabi Nuh pun neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Nuh beudôh jak meurumpok Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim neuyue jak bak Nabi Musa. Nabi Musa neuyue jak bak Nabi Isa. Bandum nabi bak watée nyan beuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Isa, mak meutuwah, beudôh jak meurumpok Muhammad, Rasul Allah Khatamun Nabiyyin. Beudôhlah geutanyoe bandum jak meurumpok ngon Rasulullah Nabi Muhammad. Watée meurumpok ngon Rasulullah, mak meutuwah, teungku meutuwah, tamohon bantuan bak Rasulullah. Langsong Rasulullah neusujud. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulée gata. Uroe nyoe kon watée sujud, Muhammad, lakée peue nyang gata lakée." Bak watée nyan, mak meutuwah, neumohon oleh Rasulullah kepada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab, supaya neuhisab bandum manusia nyang beurada di mahsyar, bék lé beurada lam haru-hara mahsyar. Bah neupinah lé Allah, meunyoe gét amai lam syeuruga, meunyoe hana gét amai ka kheueh keudeh lam nuraka, nyang pokoknya bék lé beurada di mauqif, pakon haru-hara idateun. Nyoe kheueh nyang geuboh nan deungon syafaatil udhma. Ketika neulakée lé Rasulullah bak Allah untuk peudong hisab, nyoe adalah syafaat nyang cukup luar biasa. Bak watée nabi, rasul-rasul laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, satu-satunya rasul nyang mampu memberi syafaat, itulah Nabi geutanyoe, mak meutuwah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka peugét maulid, peurayeuk uroe lahé Rasulullah, buet takzim, buet mulia, sagai-sagai bék peugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak. Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue neumeulumpoe, Teungku? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan neupeugah lé Nabi beutôi lôn, kon ureuëng laén. Pakon kon ureuëng laén? "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi." Karena syaitan, mak meutuwah, teungku meutuwah, han jeuet jipeurupa hi droe jih lagée hi Rasulullah. Maka droeneuh mak nyang na di gampông Peuneulet nyoe, bila pernah neumeulumpoe hadir manusia mengaku dirinya Muhammad, pernah deuh lam teungeut neuh nyan Rasulullah, pernah deuh lam teungeut teungku meutuwah nyan Nabi Muhammad, beuyakin neuh beutôi Rasulullah, beutôi Nabi Muhammad, kon manusia laén. Teuma lôn tanyong bak mak ayah nyang hadir malam nyoe, padum geuh sapo na meulumpoe deuh Nabi kah? Ya yub tenda likot nyan. Gohlom, pajan na meulumpoe meunoe éh pi jareueng. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Man meunyoe tameulumpoe ureuëng laén teungku, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Tho cit, boleh jadi syaitan nyang peugét hi jih lagée hi ureuëng nyan. Contoh, malam nyoe lheueh dakwah tabeudôh tawoe, trok rumoh poh 1 poh 2 taéh ngon gét teungeut. Tiba-tiba lam jeuem poh 2 mak neumeulumpoe teuk. Putra neumeulumpoe, deuh lôn lam lumpoe nyan. Nyan kon lôn. Tho cit teungku, syaitan nyang peugét hi jih lagée hi lôn. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan nyoe Rasulullah, kon ureuëng laén. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh?" "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn. Peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat. Kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih ban bandum lôn jok syafaat." Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir nibak malam nyoe, mak ayah, ureuëng syik lôn ban bandum, aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, nyang begitu seumangat tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah nibak thon nyoe, baik deungon khanduri nyang ka lheueh uroe nyan dan deungon tapeugét dakwah nibak malam nyoe, tujuan tapeurayeuk tapeumulia Rasulullah. Moga-moga keulak uroe kiamat geutanyoe bandum akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Han meumada amin nyoe beu seumayang. Ka, itu kelebihan di antara kelebihan maulid. Berbicara tentang maulid, mak, maulid nyoe adalah watée lahé. Tho lahé, lahé Rasulullah. Pajan teungku lahé Rasulullah? Lahé Rasulullah masyhur di kalangan para ulama adalah bak 12 Rabiul Awal. Pakon oleh Allah neupeulahé Nabi bak 12 Rabiul Awal? Pakon han bak 10, atawa bak 15, atau 20, atau 30, atau bak phon juna mangat taingat? Pakon meusti bak 12? Ada apa di balik 12 tersebut? Rupanya mak meutuwah, teungku meutuwah, Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal na hikmah. Peue hikmah? Di antara hikmah Allah piléh lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, karena Allah neuutuskan Nabi Muhammad lam donya nyoe untuk mendakwahkan 12 macam pokok hukum agama. Rasulullah hadir, mak meutuwah, neujak peurunoe keu umat 12 macam pokok hukum agama. Nyan salah saboh hikmah. Sekalipun nyang neupeurunoe lé Rasulullah kon cuma 12 macam nyan, tapi leubeh bak nyan. Di antara dakwah-dakwah Rasulullah yang neudakwahkan kepada umatnya adalah 12 macam pokok hukum agama. Teuh 12 macam nyan, limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk ihsan. Maka 12, pilihlah lé Allah Taala lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Limong boh rukun Islam, mengucap dua kalimah syahadat, seumayang siuroe simalam limong boh watée, puasa Ramadan, boh zakeuet, haji keu Baitullah, limong rukun Islam. Nam boh rukun iman, beriman kepada Allah, beriman kepada kitab Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada rasul, beriman kepada hari kiamat, qada qadar baik buruk datangnya daripada Allah, wajib tanyoe imani. Nam tambah limong, 11. Tamah saboh teuk ihsan. Peue makna ihsan? Malaikat Jibril pernah neutanyong bak Rasulullah, "Muhammad, akhbirni anil ihsan." Peugah bak lôn Muhammad, peue makna ihsan? Neujaweueb lé Rasulullah, "Makna ihsan adalah an ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Gata seumah, gata ibadah kepada Allah seakan-akan gata deuh takalon Allah, nyang geuboh nan makam musyahadah. Bila han trok makam deuh kalon Allah, nyang geuistilahkan makam musyahadah, treun saboh tingkat teuk, beuyakin teuh bahwa Allah deuh neukalon geutanyoe, nyang geuboh nan deungon makam muraqabah. Ka droeneuh mak, droeneuh ayah, lam Ramadhan na neuikot sulok kadang, pat-pat neuikot sulok, baik di Arongan ataupun pat mantong. Nyan lam sulok nyan na salah saboh peulajaran nyang geuboh nan peulajaran muraqabah. Kiban makna? Meyakini ho nyang tajak, pat nyang taduek, peue nyang tapeubuet, Allah sabe-sabe deuh neukalon geutanyoe mak meutuwah. Allah sabe-sabe neupeurati geutanyoe. Nyoe lagée malam nyoe, neuduek, pajoh kacang, dan lain sebagainya, neudeungoe dakwah. Nyoe hadir geutanyoe malam nyoe mak, hana glah daripada pantauan Allah Taala. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, Allah sabe neueu geutanyoe. Ngon peue Allah neupandang hamba neuh? Deungon sifat basar. Peunglihatan Allah mak hana teuhalang oleh jiôh. Adak beujiôh that Allah dineueu. Peunglihatan Allah hana teuhalang oleh seupôt, adak beuseupôt that teuma bak Allah. Peunglihatan Allah hana teuhalang oleh bintéh, adak beulikot bintéh Allah dineukalon. Tatamong lam saboh rumoh taceumeucue hana soe, Allah deuh. Deuh. Sineuk sidom itam lam batée, itam dimiyueb seupôt klam malam, Allah dineukalon. Sineuk sidom itam lam seupôt klam malam, dimiyueb batée itam, lam batée itam, jeulaih mak bak Allah Taala. Pakon? Karena peunglihatan Allah teumbôh. Maka ho nyang neujak mak, peue nyang neupeubuet aduen meutuwah, Allah sabe-sabe neukalon geutanyoe. Taneuk seumeungeut, hase pakon Allah sabe-sabe neupeurati geutanyoe. Taseumeungeut bak manusia silahkan, tapi bak Allah Taala hana pat seumeungeut, teungku meutuwah. Udeb lam donya nyoe lagée ibarat taduek lam saboh ruang nyang na ipasang kamera CCTV. Neutamong lam saboh kama, ilhat CCTV bak sagoe. Ituléh bak bintéh kama nyan, "Dilarang kentut." Eunteuk jok teukeuntot lam kama nyan? Han, na ureuëng kalon. "Dilarang merokok," tateujeuet piep rukok? Han, pakon, na soe kalon, na CCTV. Allah Taala melebihi daripada CCTV mak meutuwah. Sama dengan udeb lam donya nyoe han jeuet peubuet buet-buet nyang ka neularang lé Allah. Han jeuet maksiet, han jeuet pajoh riba, han jeuet meuzina, han jeuet peubuet buet-buet nyang ka Allah larang. Teuma itanyong teungku lé ureuëng, keubai tanyong, "Ai teungku, jeuet tameuzina meusigoe?" Han. Kon teungku ipeugah lé awak nyoe meunyoe tameuzina puléh asam urat teuh. Han jeuet cit. Kon teungku na ureuëng tem, kon bloe pre, han jeuet cit. Bila that ipaksa jeuet tameuzina, jaweueb ju jeuet. Jeuet maksiet, jeuet meuzina teungku, ka ipaksa that tanyong, jaweueb ju jeuet. Syarat lhée macam, deungoe babeh bék lé neuwoe. Lhée boh syarat, meunyoe na lhée boh syarat nyan, jeuet maksiet beudroe neuh. Jeuet meuzina pajan nyang galak, meunyoe na lhée boh syarat nyan. Nyan na ureuëng lam até bak geuduek, "Adak meujeuet beuna meusaboh hawa kumeuzina." Syarat peurtama jeuet maksiet keu Tuhan bak saboh teumpat nyang teumpat nyan hana deuh neukalon lé Allah. Nah, inoe peuneulet nyoe. Saboh teumpat nyang hana deuh neukalon lé Allah, nah inoe. Nyan meunyoe na hinan jeuet meuzina, bak laén bék. Syarat nyang keudua, jeuet maksiet keu Allah jeuet bak saboh teumpat nyang teumpat nyan kon Allah cipta. Na teuma teumpat nyang kon Allah peujeuet? Hana, bandum teumpat Allah peujeuet. Syarat nyang keulhée, jeuet maksiet keu Allah. Bila tanyoe nyang maksiet, bék pajoh raseuki Allah bri. Pane cit mita raseuki laén nyang kon Allah jok. Ék tateumé, han tarumpok teungku meutuwah. Tajak u laôt, tajak u neuheun, tajak u blang, tajak u glé, talôb lam tanoh, taék u langét. Ban bandum raseuki nyan Allah nyang jok. Allah nyang bri raseuki nyan. Sama deungon udeb lam donya nyoe teungku meutuwah, han jeuet maksiet keu Tuhan. Pakon? Allah sabe-sabe deuh neukalon geutanyoe. Hana pat meusom. Walaupun na ureuëng meuzina meusom droe, bak soe meusom? Bak manusia. Bak Allah Taala hana pat meusom. Na ureuëng jiceumeucue poh 3 malam, pakon ipike ureuëng ka abéh teungeut hana soe kalon. Bak manusia jeuet meusom, bak Allah hana pat meusom teungku meutuwah. Maka mak meutuwah, ho nyang neujak, pat nyang neuduek, peue nyang neupeubuet, Allah sabe-sabe neupeurati geutanyoe. Sehingga teungku, na sidroe gurée geuhôi murit 10 droe. Aneuëk keunoe siat, gata ban 10 jak. Trok murit ibaréh ikeue gurée ban 10. Geujok lah ticém sapo-sapo bak jaroe. Lheueh geujok ticém, geujok sikét. Geukheun lé gurée nyan, "Aneuëk, nyoe ticém nyang na bak jaroe gata aci taksi siat bak saboh teumpat nyang hana soe kalon. Meunyoe na teumpat gata sie ticém hana soe kalon, lôn bi hadiah kôb raya keu ureuëng gata." Beudôh murit ban 10 beurangkat. Na murit nyang lôb lam pop. Ipike seupôt that hana soe kalon, isi ju lam pop nyang seupôt nyan. Na murit nyang ék ucong u. Ikalon hana soe tangah u ateueh, isi aju jih. Na murit nyang lôb lam uteuen. Na murit nyang lôb lam peureudée trieng. Na murit nyang meusom likot bak u dan lain sebagainya. Sikureueng droe murit mak meutuwah ka lheueh isi ticém. Bak sagoe na sidroe murit ticém mantong udeb bak jaroe hana isi. Itanyong lé ngon nyang sikureueng jih, "Ai, hana kasi gohlom ticém?" "Hana kutupat sie lôn." "Eh, pat uteuen beu raya kalôb ju hana kamoe kalon, kasi ju." "Hana kutupat sie lôn." "Hai, kasi aju ticém nyan bék eunteuk rhoi mata keu ka-eu kamoe cok hadiah geujok lé gurée." "Oh, ilôn hana kutupat sie." "Oh, hai bangai. Hana kutupat sie, hana kutupat sie, ka sangak di inan." "Oh, ilôn hana kusie." Ibeudôh iwoe ju dayah ban 10. Trok u dayah idong lah lom ikeue gurée, geukheun lé gurée, "Kiban aneuk meutuwah ka lheueh tasie ticém?" Nyang sikureueng droe jaweueb beu raya, "Ka, gurée." Seumangat keudeh bak jaweueb, "Pakon?" "Eh, hadiah. Kareuna soe mantong na sie ticém bak teumpat hana soe kalon geujok hadiah lé gurée." Lam até awaknyan ban sikureueng kaca. Bak sagoe gurée murit nyan gohlom isi ticém geutanyong lé gurée, "Gata aneuk mantong udeb goe ticém, pakon hana tasie?" "Gurée, bunoe neupeugah neuyue sie ticém bak saboh teumpat nyang hana soe kalon. Ho nyang lôn jak, pat nyang lôn dong, Allah sabe neukalon ateueh lôn, maka ticém nyoe hai gurée meutuwah hana lôn sie." Geukheun lé gurée nyan, "Meutuwah gata nyoe, meutuwah gata. Gata kheueh nyang beurhak meurumpok hadiah." Nyang sikureueng jih meusangak teuk. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, Allah sabe neukalon geutanyoe mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka lam donya nyoe hanjeuet maksiet keu Allah. Itulah makna daripada makna ihsan. Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena salah saboh hikmah Nabi neuutuskan lé Allah untuk mendakwahkan 12 macam pokok hukum agama. Limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk, itulah ihsan. Ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, dipeugah oleh ulama yang bernama Abu Nasrun rahimahullah, ketika lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, teungku meutuwah, neupeuleumah lé Allah Taala tujoh boh mukjizat yang cukup luar biasa. Zahara lahu sab'u mu'jizatin, neupeugah. Tujoh boh mukjizat neupeuleumah lé Allah Taala bak watée lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Hantom keujadian mukjizat nyan bak watée lahé Nabi, rasul-rasul nyang laén, peulom lahé tanyoe manusia biasa cit tan. Ketika lahé Rasulullah, tujoh boh mukjizat, teungku meutuwah, luar biasa. Mukjizat yang pertama terjadi ketika lahé Rasulullah, mak. Ka'bah yang menjadi kiblat geutanyoe uroe nyoe lam seumayang. Nyan Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe, ban peuet boh sudut diteubiet suara. Abdul Muthalib, kakek Rasulullah, teungoh lam Ka'bah. Ubena patong nyang na lam Ka'bah bandum anco binasa. Neusujud Abdul Muthalib di dalam Ka'bah. Bintéh-bintéh Ka'bah pun mak meutuwah, teungku meutuwah, dimeusuara. Pajan? Bak watée lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Berbicara tentang Ka'bah, mak. Ka'bah nyoe adalah kiblat geutanyoe uroe nyoe lam seumayang. Salah saboh syarat untuk sah seumayang, wajéb hadap kiblat. Toh kiblat geutanyoe? Ka'bah nyang na di kota Meukah. Ngon peue wajéb hadap? Ngon dada. Hana wajéb hadap kiblat lam seumayang ngon wajah. Artinya, putra, berpaling wajah daripada arah kiblat han bateue seumayang. Baru bateue seumayang, berpaling dada daripada kiblat. Teungoh neuseumayang mak meutuwah, cok uroe seumayang leuhô. Maté lampu, lam kama hana udeb AC, kipah angén hana udeb, neupeuhah teuk jeundela, neubuka pintoe bandum. Neuseumayang teuk bak ruang tamu. Allahu Akbar. Teungoh-teungoh seumayang trok jamé luwa. Idong bak pintoe, "Assalamualaikum." Neu-eu droeneuh ateueh jamé, blah uneuen. Neuseunyum ateueh jamé. Na bateue seumayang? Hana. Pakon? Karena berpaling wajah lam seumayang han bateue. Nyang bék na kheun bak jamé, "Ka preh siat seumayang beuh." Nyang bateue. Tapi meunyoe hana neukheun sapeue, cuma neu-eu ateueh jamé neuseunyum, han bateue. Teuma seunyum lam seumayang teungku, han bateue seumayang, han bateue mak. Rasulullah pernah neuseunyum ketika beliau sedang salat, lewat malaikat rot keu Rasulullah, neuseunyum ateueh Rasulullah, Rasulullah neubalah seunyum. Ata seunyum ateueh jamé. Tapi nyang bèk peugah. Bèk. Ka. Meunyoe berpaling dada, baru bateue seumayang. Maka wajéb hadap kiblat lam seumayang, yakni Ka'bah. Nyan Ka'bah nyan mak kiblat uroe nyoe. Islam na dua boh kiblat. Rasulullah dilèe ketika neupeurintah lé Allah Taala untuk seumayang, nyang Rasulullah hadap kon Ka'bah. Peue cit beliau neuhadap Baitul Muqaddis nyang na di arah Palestina, mak meutuwah. Ketika Rasulullah di Mekah, beliau ka neuseumayang neuhadap Baitul Muqaddis. Kemudian Rasulullah neuhijrah u Madinah, 17 buleuen Rasulullah di Madinah, mantong neuhadap Baitul Muqaddis. Bak buleuen keu-17 Rasulullah di Madinah, treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," baru neuputa Rasulullah dari neuhadap Baitul Muqaddis arah Palestina blah u barôh, neuputa, ho neuputa, arah u tunong, itulah neuhadap akan Ka'bah. Maka masjid tempat Rasulullah seumayang watèe nyan, nyang terjadi perputaran arah kiblat ketika Rasulullah teungoh lam seumayang, nyan masjid nyan uroe nyoe berada di Madinah, disebut dengan Masjid Kiblataini, masjid dua boh kiblat, mak meutuwah. Pakon? Karena Rasulullah lam masjid nyan geuseumayang, neuhadap pertama Baitul Muqaddis, treun ayat, neuputa teungoh neuseumayang, neuhadap Ka'bah, maka masjid nyan disebut Kiblataini, masjid dua boh kiblat. Maka Nabi geutanyoe mak teungku meutuwah na geular beliau. Peue geular beliau? Ya Imamal Kiblataini, wahai imam dua boh kiblat. Kan sering tadeungoe lam seulaweuet nyang geubaca-baca lé gurèe-gurèe, "Ya Imamal Kiblataini, wahai imum dua boh kiblat." Pakon? Karena Nabi pernah menghadap Baitul Muqaddis dan kedua beliau menghadap akan Ka'bah, mak meutuwah. Nyan keuh Ka'bah nyan keuh ketika lahé Rasulullah, ban peuet boh sagoe, ban peuet boh sudut dimeusuara, mak. Kalon keunoe lôn peugah. Nyoe panggong nyang lôn dong malam nyoe neuibarat ju Ka'bah. Peuet boh sagoe jih. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan Rukun Hajar Aswad. Pakon geuboh nan Rukun Hajar Aswad, Teungku? Karena bak sagoe nyan na sineuk batèe itam. Nyang di mana batèe nyan Allah peutreun dari syeuruga. Watèe neupeutreun lé Allah Hajar Aswad dari syeuruga warna putéh, leubeh putéh bak susu. Pakon teuma jeuet keu itam? Seubab desya-desya manusia. Karena ureueng watèe trok u Arab mak cit jak meurupah-rupah jak ciom Hajar Aswad. Na nyang meuseupet hingga meuninggai bak rupah ciom Hajar Aswad. Nyan Hajar Aswad nyan adalah batèe syeuruga. Seandainya hana itam seubab desya manusia neupeugah, donya nyoe hana payah buleuen dan mata uroe akan peungeuh ngon cahya batèe teuseubut. Uroe kiamat Hajar Aswad nyoe neubangkét lé Allah. Na lisan, na mata, dan na punyueng. Pakon? Karena dasar itulah malaikat, mak meutuwah. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga, neuyue jaga Nabi Adam dan Hawa bèk neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah trok Iblih jak goda Hawa dan Adam roh meupajoh boh khuldi, maka lé Allah neupandang ateueh malaikat bunoe deungon pandangan nyang hibah. Mubalek malaikat nyan dari malaikat jeuet keu aneuk batèe, itulah Hajar Aswad. Allah neupeutreun dari syeuruga limong macam, mak. Nyang peurtama neupeutreun lé Allah dari syeuruga u donya tungkat Nabi Allah Musa. Kareuna neudeungoe watèe beuet-beuet geupeugah lé gurèe, peue teuma geupeugah, Nabi Allah Musa na mukjizat neujok lé Allah. Peue teuma mukjizat Nabi Allah Musa? Neujok tungkat. Di mana tungkat Nabi Allah Musa watèe neutiek meu-ubah jeuet keu uleue, iôt uleue-uleue peusihir Fir'aun. Nabi Allah Musa watèe dilét lé Fir'aun, meurumpok beuliau ngon laôt, neucok tungkat, neupéh bak laôt nyan, teuplah laôt leumah jalan lewat Nabi Allah Musa. Itamong Fir'aun beusama bala teuntaranya, i laôt igisa bak sot hingga maté awaknyan lam laôt, mak meutuwah. Nyan tungkat Nabi Musa nyan adalah barang syeuruga. Adak meuuroe nyoe mantong tatupat tungkat Nabi Musa nyan, seb mangat tajak u Malaysia. Hana payah taék pesawat, tacok tapéh ju ateueh ie laôt. Alèh keudeh u India tanyoe kah. Nyang keudua, neupeutreun lé Allah Taala dari syeuruga euncin Nabi Allah Sulaiman. Nyang keulhèe, neupeutreun lé Allah dari syeuruga ôn tin, neutôb tuboh Nabi Adam kareuna hana pakaian treun dari syeuruga. Nyang keupeuet, Neupeutreun lé Allah Taala dari syeuruga tanoh keumeunyan. Tanturi keumeunyan. Nyang teutit-tit baru meuninggai nyan. Ha, nyan kon ata simpang blam. Lam syeuruga neupeutreun lé Allah. Nyang keulimong, itulah Hajar Aswad mak meutuwah. Maka ureuëng haji, ureuëng umrah, pasti ka lheueh geucom Hajar Aswad. Com Hajar Aswad amphon desya. Com Hajar Aswad meurumpok pahala. Com Hajar Aswad itulah com malaikat. Pakon? Karena Hajar Aswad nyan dasar malaikat Allah. Na hawa neumak nak com Hajar Aswad? Hawa, hana hinoe payah jak u Arab. Lôn hana péng Teungku jak u Arab. Peue teuma kucom hinoe Teungku nyang saban lagée com Hajar Aswad? Meunyoe saban itam le. Tong thon itam bék na com nyan. Nyang saban lagée com Hajar Aswad meurumpok pahala, peue lôn com hinoe gampông Peuneulet nyoe? Lakée meuáh. Na saboh com bila tacom meurumpok pahala, sama cit lagée com Hajar Aswad. Lakée meuáh, itulah mencium suami-suami yang halal. Com lakoe. Lakoe dah Hajar Aswad nyan. 14 noe, dah teupo Hajar Aswad nyan. 14 deh le calon Hajar Aswad. Nya. Com suami meurumpok pahala, sama cit lagée tacom Hajar Aswad. Teungoh tamagun thon da tasilak gorden, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Jeuet lah tanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga na suami, com suami meurumpok pahala, geucom Hajar Aswad. Mai kamoe nyang dara-dara nyoe Teungku peue meucom? Peue jeuet meucom cowok? Ho, bék. Com cowok kon com Hajar Aswad, com batée jrat. Nyan sudut pertama Ka'bah, geuboh nan rukun Hajar Aswad. Maka ureuëng tawaf hinan dimulai mak meutuwah. Sudut nyang keudua geuboh nan rukun Iraki, arah u nanggroe Irak, bak teumpat Saddam Hussein jameun. Sudut nyang keulhée geuboh nan rukun Syami, arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani, arah u nanggroe Yaman, bak teumpat Habib Umar uroe nyoe. Nyan ban peuet boh sudut Ka'bah nyan mak meutuwah. Keutika lahé Rasulullah, ban peuet boh sagoe nyan dimusu, Abdul Muthalib teungoh lam Ka'bah, ubena patong anco binasa, neusujud beliau di dalam Ka'bah, bintéh-bintéh Ka'bah pun ikut bersuara. Nyoe mukjizat pertama terjadi ketika lahé Rasulullah. Nyang keudua, ketika lahé Rasulullah mak, beliau luar biasa neupeulahé lé Allah. Makhtunan, Rasulullah ka lheueh khitan, Rasulullah ka lheueh sunat mak meutuwah. Sehingga lakée meuáh, hana soe kalon ata Rasulullah. Jangankan dikalon lé bidan, menteri, ini itu. Peurumoh Rasulullah hantom pernah neukalon. Aisyah pernah mengaku, "Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah, pula Rasulullah hantom pernah neukalon ata lôn," kheun Aisyah. Peue teuma hikmah ketika lahé Rasulullah ka lheueh khitan mak, beliau suci. Karena meuáh tapeugah, kamoe agam meunyoe lahé gohlom sunat kamoe meunajih. Nyoe bubena aneuëk miet nyang agam-agam nyoe nyang gohlom sunat. Nyoe bak ujong khulfah, ujong keumaluan jih, di bawah kulit ujong keumaluan, mantong teudapat najih mak meutuwah. Maka tanyoe mak, tanyoe mami, ataupun tanyoe ayah, tanyoe pak nek, teungoh taseumayang taduek tahiyat awai. Na cucoe teuumu 3 thon, 4 thon, i-eu cucoe agam nyan, iduek ateueh boh fa kadar tumakninah, nyan bateue seumayang. Pakon? Meunanggong najih lam seumayang, kadar tumakninah bateue seumayang. Nyang kiban cara kupeugah Teungku cucoe lôn aktif that. Seb teugai jieb susu jameun, seb carông jih. I-eu ijak seb carông, peugah jaroe meunoe. Saya kan duek tahiyat meunoe ju jaroe nyan. Kupeugah miyueb ilingkeue Teungku, neubeuet. Ilôb Teungku, neupeumiyueb lam. Beuet lam, peumiyueb lam, beuet lam, peumiyueb lam. Asai bék meuturot lhée geurak. Pakon meunan man cucoe droen, hom Teungku sang lagée yah jih meugadôh lôb-lôb pageue meulasah. Tulak ju sigoe, rak tatulak. Reubah patah bak idong, lheueh seumayang peuteupat balek. Meunanggong najih lam seumayang, bateue seumayang. Karena bak ureuëng agam na najih lakée meuáh, maka ureuëng agam wajéb sunat. Wajéb peusunat ureuëng agam nyan. Wajéb sunat. Peue teuma hikmah faedah sunat bagi tanyoe agam Teungku? Nak suci. Ureuëng agam bila hana sunat han suci. Adapun ureuëng inong lakée meuáh, wajéb juga peusunat. Teutapi faedah sunat bagi ureuëng inong kon untuk suci. Peue teuma cit lakée meuáh, untuk menyedikitkan libido seksualnya, untuk peuubeuet hawa nafsu. Tanyoe inong meunyoe hana sunat lakée meuáh, akan tajak tiep uroe tiep malam tak mita agam. Dum ka lheueh tapeusunat mantong ijak. Malam-malam minggu meulhat di likot honda agam gée meuruwa ék trik. Nyang payah tanyong ka lheueh sunat keuh? Ka teungku, payah peusunat sigoe teuk. Ureuëng inong geuyue peusunat, wajéb sunat supaya untuk ubeuet hawa nafsu. Maka adoe lôn nyang dara-dara adoe meutuwah, meunyoe gata hana iduek sifeuet malée meuáh, ibeudôh nafsu reuloh. Tanyoe inong meunyoe hana sifeuet malée, ibeudôh nafsu reuloh. Kalon dum uroe nyoe kiban aneuëk-aneuëk Aceh, generasi-generasi Aceh dum uroe nyoe nyang ka hana lé sifeuet malée, ramé nyang ka reuloh. Padahai muka cukup lagak-lagak, badan cukup lagak-lagak. Maka mak meutuwah Wali Kota Banda Aceh Bunda Eliza, watée neugeurebek saboh hotel neurumpok aneuëk dara seb lagak-lagak, neuklik beliau. Peubuet i teungku aneuëk dara bak hotel nyan, ipeugah lé awak nyoe open PO, lé peue ipeugét hom. Lé buka-buka open keudroe iteuk boi. Ketika sifat malu hilang, marwah geutanyoe gadôh dum dua. Ketika sifeuet malée hana lé iduek bak tanyoe, martabat manusia leubeh rendah, leubeh hina daripada binatang. Almarhum gurée geutanyoe Mak Abu Tu di Blang Blahdeh. Saboh uroe teungku neujak ngon supir beliau nyan Teungku Aceh, gurée kamoe. Aléh kiban neupeugah, bak jalan na aneuëk muda ngon aneuëk dara ateueh honda teungoh mayang-mayang, roh geukalon lé Abu. Roh meukalon. Bak watée nyan neukheun lah lé Abu Tu. Putra neukheun, ketika manusia nyoe hana lé iduek sifeuet malée, martabat manusia leubeh rendah, leubeh hina ketimbang binatang. Maka adoe lôn nyang dara-dara adoe meutuwah, peusan lôn malam nyoe, tanyoe beuna sifeuet malée, meunyoe hana malée, reuloh. Saidina Ali neupeuingat, lhée boh sifeuet gét iduek bak ureuëng inong. Peurtama, ureuëng inong malée lagak. Keudua, ureuëng inong sombong lagak. Nyang keulhée, ureuëng inong kriet lagak. Pakon sombong ngon malée dan kriet gét bak ureuëng inong? Kareuna ngon sifeuet nyan kheueh ureuëng inong nyoe akan seulamat. Ureuëng inong kriet akan seulamat hareuta lakoe. Tanyoe mak meunyoe meuáh tapeugah kriet teubacut, hareuta lakoe seulamat. Geuwoe ayah inoe hon geujok péng mak nyoe pat péng 1 juta takeubah. Eunteuk uroe Jumat lak saweue si abang di Blang Blahdeh. Cok péng neukeubah. Uroe Jumat geutamong ayah, "Mak, ho péng baroesa lôn jok 1 juta? Lak saweue si abang Blang Blahdeh." Neupreh si ayah lak cok, geucok balek empat ayah. Watée geujok lé ayah meuikat péng ngon karét putôh, watée tapulang mantong karét putôh sot hana meutuka. Seulamat. Meunyoe peurumoh buhak habéh. Ho teuh empat péng 2 juta takeubah, jeuet ayah. Leupah geuteubiet ayah, trok pakét. Cok di lom. Padum 2 juta 200, payah mutang 200 teuk. Uroe Minggu tanyong lé ayah péng baroesa 2 juta, cicok nak bayeue péng gob. Péng toh yah. Hai nyang baroesa lôn jok 2 juta nyang watée tadong bak pintoe. Pintoe toh yah. Hai tadong pintoe keu nyoe nyang tasok daster coklat. Daster toh yah. Nyang talhat andok biru bak bahu keunan nyang kaneuk manoe asa nyan. Andok biru toh yah. Pajih péng hana meuho lé. Ketika peurumoh buhak habéh hareuta lakoe. Maka ureuëng inong kriet lagak, ureuëng inong sombong lagak, ureuëng inong malée lagak. Lhée boh sifeuet nyoe gét bak tanyoe inong, hana gét bak ureuëng agam. Ureuëng agam kriet hana gét. Ureuëng agam sombong hana gét. Ureuëng agam malée hana gét, peugah lé Saidina Ali. Meunyoe ureuëng agam di rumoh malée, mak meuninggai teuh. Ayah, oh, breuh hana lé. Peulom, tira, peulom, campli. Teuma peulom, hai nak bloe, angku tujoh jak malée ku. Maté teuh. Ha, nyan ata nyan bak ureuëng agam hana gét, gét bak ureuëng inong. Ureuëng inong malée lagak, ureuëng inong sombong lagak, ureuëng inong kriet lagak. Tanyoe beuna sifeuet malée mak meutuwah, teungku meutuwah. Meunyoe hana sifeuet malée meuáh, buet-buet larang Allah tateujeuet peubuet. Allah neularang meuzina, hana malée tateujeuet meuzina. Allah neularang riba, hana malée tateujeuet pajoh riba. Allah neularang judi, kareuna hana malée beuhe tameu'en judi. Allah neularang buka aurat, wab hana malée leumah aurat. Maka usahakan beuna sifeuet malée mak meutuwah. Geutanyoe kadang-kadang malée na, tapi salah teumpat peuduek teungku. Bak buet Allah larang, hinan geuyue peuduek malée, tapi kon hinan tapeuduek. Bak buet Allah peurintah, hana geubi malée, tapi hideh roh malée teuh. Contoh, uroe Jumat, kamoe agam wajéb jak seumayang Jumat. Na ureuëng agam hana deuh u meuseujid uroe Jumat. I meuseujid hana deuh, ban tawoe bak keudè kupi, ka gobnyan duek bak kursi keu. Ada nyang hai hana deuh meuseujid nyoe, ang tujok jak malée ku. Nyan salah teumpat peuduek. Óh lheueh nyan na cit model ureuëng agam Jumat, seumayang Jumat geutem jak. Sunat keutika tajak Jumat, Teungku meutuwah, tanyoe nyang agam berpakaian deungon pakaian putéh. Nyan singoh uroe Jumat, beuna bajée putéh saboh-saboh. Meunyoe hana neukoh seuleukom neubalot singoh. Sunat uroe Jumat bagi ureuëng agam jak Jumat berpakaian pakaian putéh. Peci putéh, bajée putéh, jakrong putéh. Bila peureulée meunyoe tateujeuet sôk Teungku meutuwah bloe jubah putéh saboh. Nyoe ladôm ureuëng agam teupeugah keuneuk bloe jubah putéh saboh neusôk nak lagak. Ang teujeuet Teungku ipeugah lé awak nyoe lôn hi awak Arab. Tapeugah hi awak Arab meuhi teumantong hi Rohingya. Sôk bajée putéh uroe Jumat, ya agam jak Jumat. Sunat, leubeh-leubeh bagi khatib, leubeh-leubeh bagi imum. Khatib ngon imum uroe Jumat beuputéh pakaian. Pakon khatib ngon imum mandur iléh? Orang yang diperhatikan pada hari Jumat dua droe tok, khatib ngon imum. Nyoe jak khatib galak, dong keu imum Jumat galak, bajée putéh han geutem sôk. Watée han taundang geulakée jadwal, tée tajok, ka han geutem sôk bajée putéh. Hana péng Teungku kubloe bajée putéh. Hai neuwoe khutubah Jumat, keuneuk jok seudeukah keuneuk bloe saboh. Nyan saboh bajée putéh 15 thon itheun. Kiban cara itheun 15 thon Teungku, meunan woe Jumat sut lhak basangkutan pasoe lamari. Jumat ukeue sôk lom. Woe Jumat ukeue lhak lom. Sibuleuen peuet goe pakèk barô tasah. Han kuto Teungku, insya Allah han, kecuali tabalek-balek labée barô kuto. Tajak Jumat u meuseujid hana jiôh, tawoe tasut tapasoe lamari dah. Sibuleuen peuet goe pakèk, sigoe rhah, 15 thon itheun. Ya, sunat uroe Jumat bagi ureuëng agam berpakaianlah dengan pakaian putih. Galak teukeudeh meunyoe putéh pakaian. Teuta eu lam meuseujid putéh, neumeuho-ho teuingat. Nyoe ladôm jak Jumat, bajée itam, bajée kuneng, bajée biru, bajée coklat, gée kueh lapéh ureuëng lam meuseujid. Nyan hinan peurintah, bék malée teuh. Bak nyang neularang hideh beumalée teuh. Allah geularang riba, bék tapajoh riba. Kiban Teungku nyang geukheun riba, "Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba." Setiap utang nyang bak utang nyan na manfaat, nyan riba. Mutang péng 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, riba. Ék na teuma Teungku ureuëng peutang péng 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, dum. Toh contoh, meunyoe bak kamoe i Juli mak, i Bireuen i Juli. Na istilah uroe nyoe lam gampông bak kamoe hideh iwot-wot Honda. Aneuk dara dua droe ngon Honda nyan jak peutang-peutang péng bak masyarakat, kamoe boh nan nyoe hideh rentenir. Baleh na trok ikeunoe tumpang plam nyoe hom. Trok, oh. Le iboh minyeuk Honda, meunyoe hai, hana ureuëng cok péng Juli keunoe ijak. Nyan watée trok rentenir nyan péng bék neutueng. Uroe nyoe na takalon juga lakée meuáh lam gampông. Na péng BUMG, seubahagian gampông dipakék péng nyan meulalui péng koperasi, ipeutang keu masyarakat 1 juta, bayeue 1 juta leubeh, riba. Nyoe dua uroe teuk na tadeungoe koperasi mirah hitam. Kon. Nyan usahakan bék riba. Meunyoe bit riba Teungku meutuwah reuloh. "Idza zahara zina war riba fi qaryah." Apabila lahé zina dan riba merajalela lam gampông, hana soe larang, hana soe tham lé. "Adzinallahu bihalakiha." Allah akan neupeuidin gampông dan daerah nyan untuk binasa mak meutuwah, Teungku meutuwah. Maka coba usahakan bék keunong riba. Dit na Teungku bahaya tapajoh riba, Imam Qatadah neupeugah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba lam donya Teungku meutuwah, mak meutuwah, uroe kiamat neubangkét lé Allah lam kondisi majnun. Peue makna majnun? Pungo. Pungo teuh. Pajoh riba lam donya bangkét uroe kiamat Teungku meutuwah pungo tanyoe. Nyang keudua, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Asoe nyang timoh bak tuboh sumber daripada harta hareuem, salah saboh riba. Uroe kiamat tuboh geutanyoe teumpat jih nuraka. Nyang keulhée, meunyoe pajoh riba mak meutuwah Teungku meutuwah, hana peue meudoá bak Allah, Allah hana tueng doá tanyoe Teungku. Nabi Allah Musa mak neujak saboh uroe. Tiba-tiba neueu lé Nabi Musa aneuk muda khusyuk that meudoa ngon meutuwah. Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neutueng doa aneuk muda nyoe, ya Allah?" "Hana, wahai Musa." "Pakon hana neutueng padahai khusyuk that meudoa, ya Allah?" "Musa, andaikan dibeuet jaroe trok u langét, iro ie mata ngob tuboh, doa aneuk muda nyan han lôn tueng. Pakon? Karena bak tuboh jih, lam tuboh jih, serta bak teumpat duek tuboh jih na sesuatu nyang hareuem, maka ngon sabab ipajoh hareuem nyan kheueh han lôn tueng doa jih." Maka uroe nyoe tanyoe beuet jaroe meudoa uroe malam bak Allah, hantom geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Rupanya watée tapareksa, meu'ah tapeugah, kadang tanyoe na teupéh deungon harta hareuem, salah satunya riba, teungku meutuwah. Maka coba, riba bék keunong, mak. Riba bék pajoh, nyang ka, ka kheueh, nyang goh bék lé. Bahaya nyang keupeuet. Meunyoe tapajoh riba, meunyoe tapajoh hareuem, teungku meutuwah, hana keuteunangan lam ibadah. Han meurumpok rasa maméh, halawah ibadah han meuteumé. Abu Yazid, mak. Abu Yazid Al-Bustami. Neuibadat, neuibadat, neuibadat beliau keu Allah, hana neuteumé maméh lam ibadat, hana mangat sagai ibadat. Neutanyong bak mak geuh, "Mak, jameun mak watée neukandong lôn, peue na neupajoh harta hareuem?" Geuingat lé mak, seb treb geuingat. "Na, neuk, lakée meu'ah. Watée lôn kandong gata, hai aneuk meutuwah, hawa lôn kuéh dodoi. Keubeutulan na saboh rumoh lam gampông, peugöt pesta, peugöt khanduri. Lôn ék bak tingkat dua rumoh nyan, na kuéh lam tabak meunyoe basa uroe nyoe. Lôn cilet aneuk jaroe, hai aneuk meutuwah, bak dodoi nyan lôn pajoh kareuna hawa lôn that. Nyoe basa tanyoe uroe nyoe lapeue teuh. Nyan, hai aneuk meutuwah, nyang na lôn pajoh." Maka geujaweueb lé Abu Yazid, "Nyoe kheueh seubab, hai mak meutuwah, sehingga lôn hana mangat lôn ibadah. Beudôh mak, jak seutôt po rumoh nyan, jak lakée meu'ah dodoi nyang droeneuh cilet jameun." Uroe nyoe kon meudodoi pih tacilet, tabak-tabak tapuwoe. Asai ka jak bak pesta, ka culok plastik lam geutik. Lom po rumoh cingklot lom, naik ék watèe. Cok kuah, cok eungkôt, cok nyoe, cok jih. Hana lakée idin, hareuem mandum. Maka mak, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, bék pasoe-pasoe ata hareuem lam babah. Beuna sifeuet malée bak tanyoe, bék tateujeuet pajoh harta riba.